Cɛ lath. Kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t la na rɛn lät thuɔ̱ɔ̱ŋ ala kumɛ gua̱nan tëë thi̱n cɛ lath. Kä ruac ɛn ɛn lat kɛ ɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO. Liɛŋkɛ jɛn ɛ kä kɛɛl ɛ kɛn ŋa̱ckɛ jɛ puc ɛn wä ci IO lar ɛ bɛ ko̱r bɛ tɛɛr. Kä kui̱ ɛmɛ mɛ bee piny kui̱ Jubɛ mɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan ɛn guɛc kɛ kɛn ɛ la ɣöö thilɛ mi di̱t mi nɛn kɛ thi̱n lakin ŋot kɛ mi guɛc kɛ ni mi te rɛy lɔɔkä mi la ɣöö jɛn te kɛ guwɛ. Ca jɛ ŋäc ɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw gua̱thni kɛ diaal ca pa̱a̱r ɛ yet cär ni wä ŋɔaar. Ciɛ jɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ la̱r ni yɛ läär yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te piny amäni yɛn nɛy tin kɔn te gua̱thni tɔ̱tɔ̱ te cä ciötkun gua̱thkun ɛ mention tɔ. La̱r ni yɛ läär ɣöö dee in ca rem ni yɛ ɛn täämɛ min ca nööŋ ciɛ dee kɛɛliw. Ɛ dee mi kut da̱a̱n diɔ̱k. Mi ca mat yɛ yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ŋa̱c jɛ liŋ yɛn a. Nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ la̱rä ni yɛ lär ɣöö dee mi kut da̱a̱n diɔ̱k jɛn ca woc wi̱n mi. So nɛmɛ jɛn an bek kɛ ŋä raar kä luny ŋä jɔw ɛn ɣöö la̱rä jɛ kɔn diaal ɛn ɣöö nɛnɛ. A kɔn ca brainwash a kɛn kä ba na jak ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba na confuse. Confusion ca bäl ɛ IO moment. Gua̱thni kɛ diaal kɔn te thi̱n. Mun ni ɣöö gua̱th diaal kɔn tekɛ thi̱n waŋ na te gui̱. Anytime bi nɛy bɛ raar kä bakɛ yɛ la̱r tin diaal kɔn tin wi̱i̱ nɛmɛ la̱r ɛ yɛmɛ. A jɛn ganundä kä jɛn thir yɛn anan la̱t kɛ kɛn. But ni mi te kä Pok Tabi ŋot ɛ still la̱r kɛ jɛ bä guan ɣöö jɛn ciɛ mi di̱i̱t mi wä ni kä lɔ̱ŋ. Ciɛ mi di̱i̱t mi wä ni kä lɔ̱ŋ. Ɛ mi tɔt mi te däär mi kualɛ thaat ni nɛy ti kɔn in ala kac kac ti kɔn rɛy lɔɔkä. Ala tin tɔt kɔn rɛy lɔɔkä mi wakä wä bɛl thok ɛ bakä bɛl nhial. Ɛmɛ te kä Pok Tabɛ. Ŋot ɛ still ala ɣöö jɛn mi ca kur rial kä bi te däär. Bɛ cu röm kɛ wiee gua̱thni diaal kɔn tekɛ gua̱th diaal kɔn ŋa̱ckɛ ɛ moment. Kɛ moment everywhere ja̱thi̱n. Ciɛ jɛn kumɛ SPLA-IO ɛn kui̱ kɛɛl ɛnɛn ɛ ya kulɛ duɔr thi̱n ɛ jɛn kui̱ kualɛ guiy ni yɛ ciɛ len jɛn. Kui̱ kɛ jɛ mi di̱i̱t ɛ thi̱n gua̱thni ti gööl ti dɔ̱ŋ ni jäl piny thi̱n. Cɛ rɛ nyac. So ciɛ jɛn kulɛ ben ŋä raar kual la̱r kɔn lɛr ɣöö ca nɛ kɔn ti kɔn te gua̱a̱mɔ yɛn ɛ ti kɔn te gua̱a̱mɔ la̱r ni yɛ la̱r ɣöö dee ca nööŋ ɛ cia liŋ ɛ ca luɔc jɔk ɛ Pok Tabɛ dee mi 300. Confirm ɛ ɣöö jɛn ɛ dee mi kut da̱ŋ diɔ̱k ciɛ jɛn dee kɛɛliw. Ɛ yɛ ca käc ka yɛ dee kɛɛliw min ca nööŋ kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ dɔ̱ŋ bia panic but ŋa̱c jɛ jɔkdun. Ɛ däŋ di̱t kä nhiamdun ɛ däŋ di̱t biba. Ram mi ŋiany gua̱a̱th tɛth thi̱n a lar SPLA-IO biba. Biba biba jɛn ɛ ja jälɛ everywhere. Mun ni ɣöö jɛn la kumɛ do̱l la kap jiök. Jɛn ci jiök ci jiök ruɔy. Gua̱thni diaal kɔn tɛth thi̱n biba. La mi̱th kui̱ dueer kui̱ kɛɛl ɛ biba kä kui̱ kɛɛl ɛ kumɛ do̱l. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la̱r ni yɛ läär ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ ɣöö ti lat kɛ kɛn kɛ ka̱a̱cni. Nyɔa jɛ kɛ mi bia naŋ kɛ rɔ kɛɛl tɛ lɔcdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn ciɛ min göörä ɣöö bä nyɔk kɛ läth gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɔw mi wëë kä män tin cɔal kɛ män Bor Cäär. Män Bor Cäär bä tekɛ bidio bä ka̱m raar run. Irun kɛ cäŋ kä kɛl ala jiɛc la̱t. Kä kɔ kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ UK kɛ ji̱ Africa. Kɛ cäŋ däär kä kɔ. Mi luni ɣöö jɛn tëëkɛ bidio bä ka̱m raar kä bidio ma bä ruac kɛ män tin cɔal kɛ män Lɔɔkä. Mi ji̱n ciek Lɔɔkä gua̱a̱r ma ti thi̱n ɛ run kɛ jiɛc la̱t. Ɛ cäŋ ti gua̱a̱r la̱t moc rɔ kɛ eight puɔ̱ni. Bi talpon bi ɛ cuɔt ba bi kɔ wi̱i̱ ti̱ti̱. La lätdi bä kä la cut talpon gua̱a̱r diɛn kä bi lät kɛ eight puɔ̱ni. Thilɛ ɣöö di ruac kɛ ɣöö jɛn bä dee ram mi bo̱ri nɛn ti kɛ telpon. Kɔn nɛy diaal kɔn in tin la wä kä company ni. Bi wä kä company kä jäli kɛ headphone kɛ wi̱c run tëëkɛ bidio bä ka̱m raar information ma ka̱m yɛ. Kä ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ba la̱r yɛ run bɛ wä direct to you yɛn män tin kɔn in cɔal kɛ män Bor Cäär. Tin te gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat köör Jinubä Sudan tin tɛ̈r kɛ Jinubä Sudan. Tin ci pua̱r rɛy dhɔaarun bä yɛ bä tiɛm ta̱a̱ yɛ dan ɛ tekɛ muɔɔrikun mëë dan ɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä nɔmɔ. Ɛŋu mi cɔal kɛ jɛ rɛy Lɔɔkä kä ŋu? Ma la ti diaal la jaa lar kɛ ma bikɛ wä thuɔ̱ɔ̱ni rɛy Lɔɔkä bikɛ tuɔɔk rɛy Lɔɔkä. Tëëkɛ ruac mi tɔt mi go̱o̱r bä bä lar yɛ. Ca bɛ dan ɛ go̱o̱r kɛ kumɛ Jinub. Mäni tëë diaal tëë kɔn ɛ la̱tkɛ ɛ män Lɔɔkä tëë kɔn ɛ ci wä la manä kɔn. Tëë dɔaŋ kɛl mi kän li̱w mi ciɛ la̱t ta̱a̱. Go̱o̱rɛ jɛ ba bɛ nyɔk lär kɔn kɔn män company ni. Kɔn män company ni go̱o̱rɛ jɛ ba bɛ lar kɔn. Bä yɛ bä lar ca bɛ juɔc kɛ ni dee yɛ wal. Ɛ män Lɔɔkä kɛɛl kɛ cɔwkiɛn ni ji̱ kumɛ Jinubä Sudan. Ba bɛ lar yɛ so go̱o̱rɛ jɛ run bia bä raar. Ci lɔcdä tɛth kɛ kuäär män Bor Cäär waŋ bel. Ala nyam bɔ yaŋ. Nyɛbɛɛl. Nyɛbɛɛl Nyɛbɛɛl Gatkuɔth Cuŋ. Nyɛbɛɛl Gatkuɔth Cuŋ jɛn ɛ kuäär män kä US, ɛ kuäär män Bor Cäär kä US. Cɛ la̱t mi gɔaa cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuäär män ci lɔcdä tɛth gua̱n ɛn ɛ ti thi̱n, malec. Cä ji̱ nɛn cieŋ yɔt kä kɛ WhatsApp dä. But pan ji̱ ŋäŋ ŋän busy lɔ̱ŋ ka̱n ji̱ kam nhial duŋdɛ ɣöö ba ku la̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Kɛ ɣöö la̱t mi ca cɔal gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ba la̱t kä ci raan ɛ wä la̱th lät gɔaa ɣöö ba ram ɔ ba nöŋ nhial. Bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ ŋäc yɛn ɣöö jɛn ti lat kɔn kɛ gua̱l kä liŋ. Okay. Kɛ ɣöö mi cɛ wä kään ka̱n duɔ̱ɔ̱r luɔc jɔw cäŋ ca wä la̱t kɛ piny. La nɛy ti ŋuan ni kɛn la kɛn a wi̱i̱ ɣöö mi la̱t kɛ ca jɛ liŋ. Ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö ɣän puɔ̱ny ni ŋän Nyandɔw Pal ɛmɔ la luɔ̱c irɛ ni kä wäl ni kä wälɛ. I'm proud ɣöö ca ŋä da̱a̱ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti liɛŋ kɛ naath. Ti kɔn la̱t ɛ wanɛ mɛ ciɛ kathar kä ŋä la cuc puɔ̱nydä kä yɔɔ mi ci puɔ̱nydä wä cuc. La wä lɔcdä tɛɛth ko̱ ŋän ruacɛ rɛy naath. Nɛy diaal kɔn ti gua̱a̱th ɛmɛ liɛŋ kɛ ruacɛ kɛn. So ci lɔcdä tɛɛth kɛ kuäär män Bor Cäär kä US. Ni Nyɛbɛɛl Gatkuɔth Cuŋ. Cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kä ka̱m raar kɛ kui̱ diɛɛt ɛ la̱rä yɛ. Mëë ca request ɛ gatdan kä panandan ala wut köör. Min kɛ dit köör tekɛ dit ɛ pay ɛ piliɛ yɛn täämɛ min lär ɛ ma kui̱ luɛth lär. Jɛn ti lat kɔn kɛ gua̱l kɛ liɛth. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ yio̱w ti kuɔr, cɛ yio̱w ti 100 US dollar cɛ kä ka̱m raar kɛ kui̱ diɛɛt. Dit dee dan ɛ go̱r kɛ yio̱w ti 20 thi̱n. Nyɛbɛɛl ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɔ ci lat ɛmɔ ciɛ lat. Amäni yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn ci dɔɔni kuɔr kɛl kä ruaadɛ. Dit mi bi leeth ɛlɔ̱ŋ mi bi leny diit ti ti kɛ ɣöö jɛn. Bɛ nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w kɛɛl kɛ kɔn gua̱n kɔn ca buɔth rut ɛ kɛn. Wa kɛ wun ɛ go̱r ɣöö denɛ kɛ praise. Go̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö kɔn banɛ yi̱ŋ bɛ raar kɛ kui̱diɛn ɛ puc ɛ ɣöö jɛn banɛ kɛ praise. Kä ci Solomon ɛ car. Kɛ ɣöö wuni ti kɔn ci tin ci guut kɛɛl kɛ kɔn rɛy li̱eth ɛmɛ. Tëë ca li̱eth tuɔɔk kɛɛl kɛ kɔn i̱ wal kä ci continue kɛɛl kɛ kɔn gua̱n kɔn ci ciökiɛn thiɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö ba kɛ la̱r cukren. So ci Nyɛbɛɛl la kuäär män Bor Cäär kä US. Cɛ lar i̱ okay mi ca jɛ nɔmɔ kä ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. Nyɛ ram mi raan ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ Nyaŋ Bayan. Nyɛ gat i̱ Nyawajok. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci la̱t ɛ ji̱n kuäär mi gɔaa, kuäär mi puɔl ciökɛ. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci la̱t. Kä yɛn duɔth na diaal bä ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi bia la̱t go̱lä nɔmɔ ɛ contribution mi jäl kɛ ja̱lɛ. Ɛ di̱t ɛmɔ ɣaa bäk raar ɛ banɛ bɛ duthni kä social media kä banɛ gua̱n ni kɔn bɛ la tɛth luaac. Ca wee liak raan ɛ känɛ ni li̱w. Banɛ kɛ bɛ la tɛth luaac ɛ tekɛ nhiam köör ɛmɔ. Ɛ kän kɛ ni retire kɛ ɣöö Kuoth bɛ yiëë kiɛ rɔm. Wuni ti kɔn tin ci jal kɛɛl kɛ kɔn ɛ täämɛ ti kän buɔth kɛ yut. Wuni tin ca lɔc nuɔ̱ɔ̱ri kapɛ kɛn. Wuni tin kɔn ti li̱w kɛɛl kɛ gaatkiɛn. Kuoth malä jɛn bɛ yiëëkiɛn bɛ kärɔm. Banɛ diɛtdiɛn ɛmɛ banɛ jɛ bɛ kit kä social media kɛɛl. Kuɛ yio̱w ti kuɔr nyɔk kɛ go̱o̱r bia kä jɛ kä Solomon. Bɛ kɛ cu wä ka̱m raar dit jakä studio go̱o̱r ni wä jɛn ba pay kɛɛliw. Mi wa yio̱w kɛ wä pay ba cu release. An bɛ cu wä kä media banɛ cu play everywhere kä banɛ gua̱n ni kɔn cu praise. Banɛ gua̱n ni kɔn cu la tɛth lɔaac banɛ kɛ cu jiök ɣɔw ci. We are proud ɣɔw cia nɛy dap kä cia nɛy bo̱th rɛy kä mi näk nɛy. Ciɛ jɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ bä luɔc jɔw pla ɣöö min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ gua̱a̱m ɔtɔ. Ca yɛ nyɔk kɛ rep kɛ dee mi 300. An ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö kui̱ nan cia kui̱ ɛmɔ luɔc thi̱n kɔ ŋa̱c jɛ nhiamdun tëëkɛ nɛy ti cia nhiam, ca nhiamdiɛn luɔc bo̱o̱r kɔ ŋäc kɔnɛ. Ŋäc jɛ gɔaa muɔ̱mɛn ɛmɔ te gua̱a̱th ɛmɔ ɣɔ̱. Kɔ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɔŋ i̱ nimi i̱ jɛn nɛn ɛ ku teni jɛn i̱ kui̱ kɛn ɛ nimi ɣɔ̱ jɛn gua̱a̱ mac ɣɔ̱ mac puɔ̱nydɛ bär miɛli kɛ yakä dɔp jak gua̱a̱ mɛn ja̱th. Wɛ mi kɛŋɛ ni kui̱ mɛ kui̱ kɛ luɔtdɛ. So la̱rä ni yɛ läär mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö dee mi 300 ca yɛ rep kɛ jɛ. Tin kɔn ni cia nhiamdun luɔc bo̱o̱r cuarɛ jɔkdun lɛ nyɔm mi luc yɛn kä nɛ yɛ ti. An wiakɛ mi kuɛ continue. Mäni yɛn ji̱ Torit, Torit, Torit dɔp a mac. Ji̱ Torit bä yɛ la läär ɣöö kuɛ a rɔ̱dun thieek. Ŋänɛ benɛ bä ŋä Nyandɔw, ŋänɛ däär. Ŋänɛ benɛ ŋä Nyandɔw, ŋänɛ däär. Kɔn ɛ dee kɔn ji̱ social media kɔn ɛ benɛ kɔn ɛ däär. Ci nɛ thia̱kɛ yɛ bä lɔ̱ŋ, bakɛ yɛ lor. A ku ciek kɛ thok kɛnɛ wum. A ku ciek kɛ thok kɛnɛ wum. Ce̱tkɛ mɛ ŋä yɛnɛ. Thank you so much. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ. A ti̱ti̱ kɛ kɛnɛ kɔn ɛ luɔyɛ raar. Ɛ Kuoth malä yɛ puɔth kä yɛ gaŋɛ. Ŋot kɔn kɛ mi gɔw kɔn. Wä kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duŋni wä ca thoŋ na yɛn kɛ ci. Kumɛ yɛn ni nɔ. Ba la lar kɛn yɛ mɛn bi yiëë kun ba ka̱n piny. Maari diaal kä gua̱a̱ri diaal. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Tëëkɛ mi a go̱o̱rä nä ŋa̱t kä wet. Okay, tëëkɛ kɛl mi gɔaa mi la pal ruëëni mi naan gɔaa lɔ̱ŋ a wec ji̱n bä ti kɛl kɛ na gɔaa lɔ̱ŋ, kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ. Wur mi cɔal kɛ Dinä Jɔc ca go̱o̱r ciɛ ŋɛ̈dan ca kuany la raan wildlife, ca kuany la raan leni. Bɛ ley wec muɔ̱ɔ̱n la ley South Sudan kɔn bɛ kɛ gaŋ. Ɛn te mi cɛ wul loc nɛn cuŋɛ la ɣɔ̱ ŋɔɔnyɛ jɛ kɛ ri̱ŋ ŋa̱t ni kä ca kɛ duɔl nhiamdɛ. Ɛŋu mi lɛ di̱t tämɛ kuäär ti̱i̱ni kä? Mɛ ci nɛ ku thiecɛ kä nɛ ti rɛy kuany rɛydiɛn kä jiɛn kuäär yɛn kɛ raan ca ci Kuoth ɛ la̱t kä Baibol. A wa raan ɛ kuäär leni. Ciɛ ma kumɛ jɛ thil yio̱w. Wur mi cɔal kɛ Wulony ca ɣar bieyni ti cuɔp kɛ bä kɛl ca kɛ thieŋ ɛ kɛn kɛ ley ti ri̱wdiɛn diaal kɛ kɛɛw. Kä cieŋ ɛ dan mëë wa na̱k kɛ kɛw kɛl ɛ wur jäŋä. Cuɛ kulɛ nööŋ ala ɣöö jɛn i̱ ben ri̱ŋdɛ bä kɔc ca wur jäŋä nɔmɔ ca dee na. Yi ŋun näk iley ɔ. Ciɛ man tämɛ mi cɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn dee ini. Tin kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ ci buɔth kɛ wä ni dhɔr mi yal kɛ ŋa̱t ikä. Thank you so much. Ba play nyam mi gɔaa. Go̱o̱ri diɛn ma kuec luɛth muc. Ɛ diɛn ma kuec luɛth go̱o̱ri ma ciɛ diɛn ɛ diɛn ciɛ diɛn ɛ niɛw ɛ lar ɛ ji̱ mɔ. Diɛn ɛ niɛw kän ni ba raar kualɛ go̱o̱ri yio̱w kɛ wä ba raar ba kulɛ ba play. Mi ɛ ma kuec luɛth ba nyɔk kɛ lär jɛ tämɛ kɛ thuɔ̱kdä. So tämɛ kulɛ thiecni ŋän ɛ ɣöö kɛn kua̱rä kɔn ɛ ca kulɛ kuec ley ka wi̱ni. Kä ley tämɛ ka juɔc kɛ dɔɔr ni rɛy wec kä South Sudan kä ni dan ca kä gaŋ ca wee a kä rɛɛ kɛ Kenya kɛ Kenya ley diaal te kä Kenya. Män ti te kä Uganda kɛ ley South Sudan kɛ dhɔran a dhɔr mi gɔaa. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ mal mal mal. Jan in peace. Huh? Praise peace. Preach peace. Ŋän. Cä bi preach ni peace, peace ja wi̱ni. Huh? A jɛn mal ma lat dämɛ jiɔn ni kɛ ɣöö salam. Peace ba lat cɔrɛ nɛ. Bia peace bɛ cɔl cɔrɛ nɛ kä ciaŋä nä luɔyɛ gaat tɛ cia nä pan. Luɔyɛ kɛ jɔw. Gaat tɛ cia nä pan. Wurɛ ji̱n ɛ cäŋ ɛ dan ɛ wee i̱ bi ŋä kuɛn. A ji̱n jiöŋä mɔ ɛ preach peace. Ji̱ lar nɛmɛ. Cäŋ ɛ cɛ i̱ wä päl ka̱n i̱ luɔy wee a i̱ luɔy dhɔl. Ŋän ɛmɛ yaŋa dee kuɛn ɛ wur jäŋä dee la ŋuan ni wur Mɔrleni jɛn dee ŋä kuɛn ɛ ko̱ Mɔrleni kɛ naath ri yiëk ɛ kɔ kɛ kɛ naath ɛ tɔrɔ. Cu wur jäŋä nɔ wani kɛ boy ti cɔal i̱ ja̱ŋ la warä kɔ Ugandese. Wa ŋän ɛ te dee du. So mɛn bä lar yɛ gɔaa ɛ ɣöö jɛn ɛ tämɛ kuändiɛn ɛ cam kɛ kɛn kɛ ley. Amäni ji̱ ram ɛ ti thiek kädiɛn ɛ gua̱a̱ mɔ curɛ lɛ pal jɔk näk leedu. Näk leedu. Wec Salva Kiir Mayardit ca pɛt ɛ ŋa̱th juɔ̱ɔ̱lɛ. Teni jɛn ɛ lëw lëw nɛ nɛy diaal cikɛ thuɔ̱ɔ̱m a ga̱ny. Ca ŋuɔ leni ti kɔn tekɛ ciöt aŋuan ɛ la ɣöö wec Salva Kiir Mayardit. Ca ŋuɔ leni ca kɛ cam a liet can daŋni ciɛ ma duɔ̱r yɛ bɛ lɔk a ciɛ ma ŋuc ley South Sudan ku ga̱a̱c nɛ tetdɛ ja̱a̱ni. So jɛn ɛ lar yɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn nɛy ti naath kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn te gua̱a̱m ala jiɛ moment ɛn bumbum. Biba. Biba. Yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ca yɛ rep kɛ dee mi kut an diɔ̱k kä jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi naan te bo̱o̱r la ɣöö gaat ci cuucni kɛn gaat South Sudan wi̱i̱l nakä kɛ cärɛ kɛ ma ruɔɔr. Ba naŋ wanɔ ba wä luɔ̱c jɔw, ba naŋ wanɔ ba wä luɔ̱c jɔw, ba naŋ wanɔ. Rier nakä kɛ kui̱c kɛn ɛ wä ca bi luäŋ kɛ ga̱ŋ. Jupɛ wä nɛy thi̱n. Lul. Kar nyaadiɛn. Kɔn a ben a gurä. Kar yiɛl gua̱a̱r kɔn a ben a dee nyandɔw yɛ käny yiëër kɔn ji̱ media dee ji̱n bi diël kɔ. Kɔn a ben a gar maar diɛl rɔɔdu kä man rɔl luɔn kɔn a ji̱. So jɛn ɛmɔ gat luɛth ni ma kuec kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk ŋuɔ̱t ɛ kɛnɛ ni tiɛth kɛ kɛ. Kɛnɛ ni tiɛth kɛ kɛ. So da̱ŋ 91 thilɛ mi ŋäcnɛ cɛ rɔ riet ɛ lar nyandɛ. I̱ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cä ruac kɛ jɛ mɛ cä wä kä Jubɛ ca juɔc Salva Kiir cu wec South Sudan däk kɛ du 91. 91 ku free jɛ 91, 91, 91 lä di jɛ ŋa̱r ro̱l mɛ. Nyandɛŋ mëë danɛ ŋot ɛ la ɣöö tɛɛ kɛɛl, tɛɛ kɛɛl kɛ kɔn la ran mɔmɛn. Cɛ lar kä video ni mɛ nani cɛ kɔn ruac kɛ jɛ kä cɛ lar kɛ lɛpdɛ Salva däk wec South Sudan kɛ du 1991 ku wä na kɛ jɛ. The same kä kɔn ɛ tämɛ wur mi cɔal kɛ Baba Gatluɛth, uncle Gatluɛth. Yɛn a uncle Gar Manyaŋ ni Kuɔl. Gua̱a̱ri. Yuar nɛ riɛr kɛ du 1991. Yuar nɛ riɛr kɛ du 1991. Thank you so much, guys. Jɛn a luny ŋä jɔk. Gɔaa lɔŋ yɛn ciɛ mari diaal tɔ̱tɔ̱ bä rɔɔdɛ kɔ ga̱r raar jɛn nuɔ̱ŋä raar nɔmɔ ɣöö ca dee ca rɛp kɛ dee mi ku da̱ŋ diɔ̱k. But dee ka̱a̱c ni ti kɔn ka̱a̱c kɛ kɛn wee ca dee in te kä bɔk ta̱a̱ bi ca wee kɛ liɛ wee ka̱a̱c yi kɛn nɔŋ ka̱a̱ŋ kɛn ni naath ɛ kɛn kui̱ kɛn ɛ ɣöö ŋot ɛ bä thiäŋ a thar yɛn. Yi kua wee kä ya woc bä ŋot ɛ still. Ba kɔ wee com niɛŋ kään Jubɛ kɔn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ juɛɛr ɛ lɔk riwdiɛn diaal tämɛ a rɛ̈t piny Jubɛ. Ciɛ jɛn. Ri̱wdiɛn ca rɛ̈t piny ɛ Jubɛ. We don't care wä ka wi̱ni ka wi̱ni, but dee kac ca kac. Yɛn nɛy ti kɔn te kä wun a liɛt yɛ ca kac kac mani yɛn nɛy ti kɔn te däär. Ti te kä kɔn a la dee nyandɛ wä nan ci nyandɛ wä la kä kɔn a ni geekni dee ri mi di̱i̱t. Dee ri mi di̱i̱t biba. Cuarɛ yɛ ca dɔrä kɛ ni dee mi 3000 but dee 300 confirm. Ŋa̱c jɛ wä 300. Hello, hello sis. Hello, ci lɔc tɛth malɛ ji̱n thi̱n. Ya. So a dee mi kudan diɔ̱k mi thiɛ wi̱c. Kudan diɔ̱k cap a jɛn ca nööŋ. Ti ji̱ dɔ̱ wuni mi ŋän a kuenädiɛn ŋän a rɛydiɛn. Mi wakɔ thuk a kuen bä yɛ lar mi ci tuɔɔk bä wun mi kä pɔk tap. Thank you so much. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Bye.